Nasibot ang mga personahe kan PNP Albay, kan basang nasa nang magbagsak ang gobernador matapos ang makusog na putok nin Badil. Mantang kaya nagtataram sa hampangan kan publiko, nagkaigwapa nin ribayan nin putok na nagresulta kan pagkakairido pa nin duwang sibilyan. Pirasa na ini sa mga maaksyong eksena sa ginibong simulation exercises sa atubangan kan Kapitolyo na pinanginotan kan PNP Albay asing gobyerno probinsyal. Sigun sa tagapagtaram kan Albay PPO, obheto kan aktibidad na masukol ang kaaraman asing kapabilidad kan PNP en kaso may mangyaring siring na insidente sa probinsya. Gaano pa kabilis magre-react yung ating kapulisan at iba pang mga ahensya ng ating gobyerno para maiwasan po yung pagkakaroon ng mas malala pang problema. Apwera kan assassination, nagkaigwamanin pagkundusir nin checkpoint para maharang ang mga sospek. Dangan hot pursuit operation para masusugpa ang ibang pag-iriba kan mga ini. Very successful yung activity natin and siguro hindi yan mangyayari kung wala yung suporta ninyong lahat. Actually, sa ngayon po, nagpapakandak na siya ng threat assessment sa lahat po ng political leaders dito sa atin. So, pag po na-found out na may threat yung isang political leader, pwede po siyang mag-apply for security sa kanyang close-in security, pero through PSPG po yun. Sigun kay Gobernador Grex Lagman, dakulang bagay ang aktibidad nga ni masukol ang kapabilidad kan PNP sa aspeto nin seguridad. Sa mga siring kayang aktibidad, may hiling ang mga kakulangan na kaipuhan pang mahipnuan. We do not take anything for granted in this province with respect to safety of people that need to serve without any fear that their lives will be in immediate danger. So, kasubago po, nakahiling ta sa talagang very well-conducted na CIMEX. Kakulong po ng mga bagay na pwede nga mong makakudan, mga estudyante, managod sa pag-secure ng sa tuyang mga tao na talagang nag-receive sa tuya. And kayo po ang maramdaman sa sakripisyo. They are actually putting on the line their life and limb para po pagserbihan ang sa tuyang mga konstituentes dito sa Albay. Asigurasyon kan PNP, padagos ang sa indang mga aktibidad nga ni mas madugangan ang kaaraman na marisulta sa mas epektibong programa sa seguridad sa probinsya. Para sa mga baretang kataktikol, Carmelo Valle.